Típica falla de transmisión. Ese sonido es problema en las levas plásticas que están en el eje de lavado. Cuando alza el piñón no lo levanta suficiente y produce ese sonido. Tengan un cordial saludo a la comunidad de YouTube. Hoy tengo una transmisión de Whirlpool, el cual presenta un ruido cuando está exprimiendo o centrifugando, ¿no? Entonces dicho ruido proviene por desgastes de las levas plásticas que están en el eje de lavado. Cuando está centrifugando, que ellas suben, al hacer este movimiento, el piñón del eje que está en el lavado sube, se levanta y se separa de la estría del eje. Cuando esto está gastado, el movimiento que hace que el piñón suba es insuficiente y quede rozando con la estría del eje. Entonces le voy a desarmar la transmisión para hacer el cambio de esta pieza. Bueno, espero que esté bien enfocada la cámara. Vamos a comenzar. Aquí la voy a poner a exprimir manualmente. Ok. Ahí está centrifugando. Pero ¿qué es lo que sucede en este punto? Cuando la corola está dando vueltas, ahí se está llevando el tambor. Ese mismo movimiento hace que el agitador de vuelta junto con el eje, ¿verdad? Entonces este mismo eje, como está girando la centrífuga, empieza a producir el sonido de roce. A ver si se logra escuchar. Por eso cuando está centrifugando y yo detengo el agitador con la mano, se le quita el ruido porque estoy frenando el eje y entonces no hay roce. Pero cuando suelto, la misma centrífuga de la tina hace que el aspa empiece a dar vueltas y este eje empieza a dar vueltas y roza lo que es la estría inferior que está en el eje, roza digamos con el piñón, que es el que se desplaza de manera vertical. ¿Ven? Ahí está el sonido. No sé si se logró oír. Cuando estén armando una transmisión debe fijarse que este ruido no quede, porque ya de por sí le va a sonar funcionando. Entonces, bueno, vamos a desarmar esta transmisión. Esta arandela especial. Con el retén. Quita el retén. Tenemos un segundo retén, que es el que evita que la corona se desencaje del piñón que está abajo y se levante. Retén. La corona del centrifugado, ese es el nombre que yo le doy. Obviamente todo esto lo voy a lavar. Dale cucaracha.
transmisión con poco aceite. Que presentaba alguna fuga, aunque encontré fue la tapa superior muy sucia. Bueno, habría que revisar también las toperas del Sinfín, a ver si tiene una fuga y se le hace el cambio. Vamos a sacar retén del kit del neutral. Corona con está buena la dentadura. Y el causante del daño está aquí. Vamos a preparar esto para su vaciado. El cárter inferior escurriéndose y todas las piezas que se le sacó a la transmisión. Voy a comenzar por hacerle la limpieza al lavado, hacerle el lavado al eje y cambiarle la pieza que está dañada. Se me hizo la brocha. Ok, presten atención a esto. A ver si se logra ver, que la luz no me ayuda. Voy a pausar un momento el video y voy a poner otra lámpara más.
Ok, continuando con la reproducción del video, nos quedamos en el eje de lavado. Recuerden que esto tenía o presenta un sonido muy fuerte cuando está centrifugando. Entonces el causante de la falla es esta pieza plástica, que son dos piezas. Entonces, ¿por qué hace el sonido? Bueno, porque cuando yo agarro aquí y la cierro, este piñón cae en su sitio con la estría del eje y se tranca, y es lo que hace el movimiento del lavado. Cuando ella va a exprimir o centrifugar, de acuerdo a como le digan, estas dos piezas se abren. Vamos a ver si se logra ver aquí. Se abre. Ok, aquí levanta. ¿Ve? Si ustedes ven el piñón baja. ¿Ve? Cuando el piñón baja, entra el ciclo del centrifugado, gira el tambor y por impulso el aspa empieza a dar vueltas y se lleva el eje. Entonces este piñón está fijo, pero como el eje empieza a dar vueltas y por dentro hay una estría y el piñón baja, ya no baja lo que debe abrir, entonces empieza a producir un roce entre la estría del eje y la estría interna del piñón, y el sonido es el siguiente. Ok, entonces ¿qué sucede? Cuando yo cambie esta pieza, yo tengo que hacer esta misma prueba y no debe haber ningún roce. Si sigo teniendo roce, va a quedar trabajando con el mismo ruido con los centrifugues. Incluso a veces el ruido ya deja de ser ruido y empieza a hacer atascos y golpeteos fuertes en el tambor. Bajo lavado y centrifugado. Por eso del video, cuando yo la tengo funcionando y detengo el agitador con la mano, se le quita el ruido, precisamente es porque el eje deja de dar vueltas, y como este está estático, ya no hay roce entre ellos. Una vez que suelta uno el agitador, empieza a dar vueltas por el mismo impulso del tambor, se lo lleva y empieza, como este está estático, empieza a producir ese roce. Bueno, ahora voy a hacer el cambio de la pieza. Bueno, extrañamente me está haciendo falta una arandela. A ver. Voy a buscar una por ahí entre mis cosas.
Ok, ahora fíjense lo siguiente. Ya al hacer el cambio de pieza, cuando ya eleva, fíjense que ya no suena. Ahí lo estoy girando el eje y no suena. Quiere decir que por lo menos en el centrifugado no voy a tener ese roce. No estoy cambiando el eje porque realmente cuando revisé la lavadora, el ruido era centrifugando, pero ella lavaba. Entonces, claro, siempre uno tiene que hacerle preguntas al dueño de la lavadora sobre ciertas, cómo funciona, cómo opera, si le bota agua, no le bota agua, si lava bien, si produce ruidos cuando lava, porque eso es lo que me va a darme una señal de qué tanto puede estar deteriorada la transmisión. ¿Okay? Y en este caso me hablo únicamente del ruido del centrifugado y lavaba perfecto. Y cuando reviso, bueno, ya hago mis pruebas y determino que, bueno, que esta pieza ya había que cambiarla. Bueno, voy a pausar un momento el video para preparar los materiales para empezar el ensamble de la misma. Ok, vamos a armar ahora esta transmisión. Recuerden poner siempre la munición, que es una plomito. Después tenemos este apoyo. Al siempre se le hace la marca, ¿no?, de cómo estaba posicionado. Realmente no tiene una cara definida, ¿no? Pero bueno, ya que tiene la marca hecha, es bueno ponerla como estaba. Aunque le digo algo, la función de él es brindarle apoyo aquí al eje de lavado. Brindarle un apoyo para su movimiento y darle una altura específica aquí en la posición del cárter. No olviden ponerlo porque sí le va a dar problemas, ya que el eje va a buscar bajarse. ¿Ok? Recuerden que aquí el piñón tiene una marca que debe coincidir con esta marca que está aquí. Recuerden que estas piezas tienen una sola caída y tienen unas indicaciones de UP, que eso indica que queda mirando hacia arriba. Cada una de ellas lo dice. Esta transmisión la desarmé porque tenía un problema con las levas plásticas y producía ruido cuando centrifugaba. Con la corona, tiene su pieza de plástica con su retén, tiene que estar pendiente que estos dientes estén en buenas condiciones. Y revisar bien todos los dienticos de la misma corona, que no estén partidos. Montan su corona y le van dando vueltica de a poquito hasta que ya cae y encaja. Vamos a ver si ahí está, ahí cayó. Viene su arandela y después tenemos el retén. Vamos a ver, por aquí tengo otro. Sí, este lo conseguí aparte y no es de ella. Con el piñón, que este es el que acciona la corona del centrifugado y acciona junto con la corona. Me busca un poco la gasolina y me lavo las manos. Voy a hacer una prueba sencilla
y es ver si acopla cuando ella exprime. Monto aquí mi corona, espero que tenga bien enfoque del ángulo, y manualmente vamos a girar la transmisión. Ahí está, ya acopló. No voy a tener problemas con el exprimido. Vamos a probar la barra. Y el eje, que no se precie ahí, hace su movimiento en ambos sentidos. Incluso aquí no hace falta que esto funcione, que lo que se mueve es el eje de lavado. Ahora giro en sentido de la aguja del reloj y necesito que esto vuelva a acoplar. Yo aquí está como neutralizada, ¿ves? Que yo la puedo tener, y aquí acopló. Una vez que acople, me hace el centrifugado bien, y después que acopló, yo giro el eje con la mano a ver si me quedó libre. Y yo giro mi eje con la mano, ¿eh? Y debe estar libre en el punto del centrifugado. Libre, que no se sienta ningún roce, porque si no le va a producir sonido. Y esa es la falla que ya tenía. Bueno, vamos a seguir armando esto. Todo bien, no se me olvidó nada, viene el aceite. No la llenen de aceite hasta el borde, porque siempre en su movimiento salpica y bota. Aunque tenga las estoperas nuevas, le da por botar porque ya tiene un desahogo en la tapa y empieza a escupir por ahí. Ok, ahora vamos con el pegamento. Vamos a ver si me alcanza. Un poquito. Yo uso silicona de uso automotriz. Si gustan, le ponen una empacadura y no usan pega.
listo el patuque. Y a veces le refuerzo la pega en estos cuellos que son las partes más angostas, por si acaso, para que no haya que una fuga. Aquí y aquí. Bueno, vamos a poner su tapa. Vamos ahora con los tornillitos. Ok, vamos con la corona del crochet. Recuerden la pieza plástica que la deba tener. Sin ella igual va a funcionar, pero va a producir un sonido muy feo y estruendoso y pareciera que se estuviera desarmando la lavadora. Recuerden el retén, que es el que evita que se levante esta corona. Siguiente retén que encaja en el eje, ya que él tiene dos ranuras. Sobre este retén descansa esta arandela especial, ya que esta arandela sobre ella apoya la bocina del tubo del crochet o la camisa del crochet, y esa bocina, como es en bronce, tiene un roce con ella. Y bueno, esto es lo que evita y aísla que esa bocina se apoye sobre esta otra parte, ¿okay? Que produce el descanso de ella misma. Con el tiempo estas dos producen un roce y desgasta la bocina, y la misma lleva un retén que lo termina desprendiendo y bueno, empieza a producir ruidos raros, molestos. Se desprende muchas veces lo que es la leva del freno y trae como consecuencia ruidos muy extraños que a la final a veces
en una revisión el técnico puede cometer el error de pensar que el diagnóstico de la falla es la transmisión, y resulta que cuando desarma se encuentra que todo el conjunto de eso está desarmado porque únicamente la bocina botó el retén y se desarmó eso ahí adentro. Tenemos las bandas del clutch, son 3 taquitos. Yo las estoy montando tal cual como las tenía porque ya están buenas. Realmente la lavadora exprimía con fuerza, pero tenía ese ruido molesto producto del desgaste en las levas. Aquí está exprimiendo, yo trato de frenar la corona y no soy capaz. Quiere decir que está acoplando bien aquí adentro lo que es el conjunto del kit neutral, que es la corona con las demás piezas. Si la giro en sentido contrario me va a lavar. Y no sé si se logra ver en la arandela que se mueve. ¿Ve? Y tengo mi corona libre. Claro, ahorita lavando y está actuando es el freno del tambor, que es el que va arriba de ella. Cuando va a centrifugar, la corona se acopla, ¿ves? Y aquí acopló de una, ya está centrifugando. Y a su vez la leva plástica que encaja aquí arriba, cuando esto acciona, ella la empuja contra un resorte y hace que el tambor libere el freno y se cierre. Y es cuando la tina empieza a hacer su ciclo de centrifugado. Bueno, esto es una transmisión de un cliente que uno tiene que trabajar en base al presupuesto que pueda tener el cliente. Muchas personas pueden ver el video y criticar que no le pongo el eje nuevo, muchas piezas nuevas, y realmente no es cosa mía, es cosa del cliente, que trata de que le haga la reparación lo más económica posible. Y bueno, hay que hacerlo como dice el cliente, ¿no? Claro, si yo consigo piezas que ya no se pueden hacer nada por él, hay que cambiarlas. Pues yo trato de hacer una reconstrucción que no me vaya a dar problemas, que el cliente pueda usar eso con confianza y no me esté llamando todas las semanas para decirme que la lavadora no exprime, no lava o presenta fallas. O sea, si yo consigo el equipo muy deteriorado, ahí sí yo me cubro las espaldas y digo al cliente que bueno, tiene que lamentablemente invertirle dinero y comprar muchos repuestos que hagan falta para que el equipo quede funcionando muy bien, ¿ok? En este caso, bueno, únicamente me dediqué a eliminar este ruido, porque bueno, la lavadora funcionaba bien, lavaba bien, tenía el ruido centrifugando, botaba el agua bien, cuando lava no bota agua, o sea, hacía todo perfectamente, únicamente el ruido en el centrifugado. Bueno, hasta aquí les dejo el video, espero que les haya gustado y cualquier duda también puede consultarla por la parte de mensajerías. Bye bye.